Фыдӕлты кад ӕмӕ намыс бахъахъхъӕнын Тугъанты Махарбеджы аивадон музейы номыл кадджын уавӕры байгом равдыст. Мадзал сбастой Калманты Батыры райгуырды 100 азы бонимӕ. Мадзал аразӕг мастеры фырт Калманты Алан. Нывтӕ равӕрдтой ӕртӕ стыр залы. Калманты Батыры нывтӕй уӕлдай ма дзы фенӕн ис йӕ фырт Алан ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕмон нывгӕнӕг Виктор Орешниковы куыстытӕ дӕр. Фенӕн ма дзы ис Калманты мыггаджы сӕрмагонд коллекцийӕ нывтӕ ӕмӕ аивадон музейы куыстытӕ. Выставка очень интересна тем, что на ней представлены портреты людей, с которыми дружил. Это деятели культуры нашей республики, это сюжетные большие жанровые композиции, которых работал он один из мастеров сюжетной композиции Батыр Калманов. Ну и продолжение Алан, который также продолжает традиции и Орешникова, и Батыра Калманова.